Þessi líftrygging, er hún fyrir þig? Nei, hún er hugsa fyrir manni minn, hann Gunnar. Já, þetta. Og þið búið á Hlíðarenda, er það rétt? Það stemmer. Reykir Gunnar? Nei, en Gunnar í toppformi. Það stað ykkur hæði sína í fullum herrklæðin. Í herrklæðin, já. Samkvæmt íslensku ánægjuvoginni eru ánægðustu viðskiptavinir tryggingafélaga hjá Verði.